Ajhâlâna nyarèya polè, èntara ka grup Tapèng Sor, Putri Tapèng Sor, anèko pon padâ dâteng rèng sè raddhin. Tapèng Sor èntarana. Ayu, ayu. Napè polè putrina Tapèng Sor. Tapèng Sor. Anèko padâ dâ-ngodâ, padâ dâ-ngodâ. Aduh. Sakalangkong palongguna. Sakalangkong palongguna putri Tapèng Sor. Bungana ababil tadâ-padâ. Anèko putri Tapèng Sor padâ dâteng lè, Ahmad Hawi ma' pimpinanna, tanto sè nyamboy. Baik juga atur saterrossèpon dâ' tarètan Mat Hawi, mènangka sè nyeppoè tor sè mimpin dâlem bâdâèpon organisasi persatuan, ngghi. Tapèng Sor punya nama. Tor ta' katèngghâlân ngatorraghi selamat datang untuk sadhâjâ para persatuan, ngghi, è antaraèpon Putra Harapan Jaya sè ta' marè terro. Tor jhughân selamat datang untuk lokal Teppo, ngghi. Kong-langkong ka'dinto cengkal saomor, Putra Bindeng sasarengan nèka ampon padâ ngèstowaghi dâlem onjhânganèpon. Putra Ambar. Jhughân Putra Ambar, buronan, ngghi. Angin Topan. Sadhâjâna nèka ampon padâ kompak, ngghi, sakalangkong. Kang Mas. Tapèng Sor. Ngabâsaghi salèrana panjhennengngan, Kang Mas. Acora' atè ta' nyaman dân kaulâ, Kang Mas. Sial dân kaulâ, Kang Mas. Dâteng ta' nyapa dâ' dân kaulâ panjhennengngan, Kang Mas. Iyâ, Mas. Bâ' ponapa lantaranèpon? Bâ' ponapa sala dân kaulâ, Kang Mas? Sapora'aghi putri terbuang mon bâdâ salaèpon, Kang Mas. Jhâ' no bâdâ binèna jârèya. Mana ègulur mana wae. Ta' sala dhika, Dhi' Mas. Dhi' Mas. Ma' bâdân bulâ ta' nyaman, ko'. Yâ. Acora' bulâ sakè'. Pacar bulâ. Jhâ' paonjhân, dâ, sih. Wis. Ah, jhân bulâ mè' dhika. Lambâ' mola bulâ sè nèser èman, ko'. Onjhânna sè ta' èkakowat, Kang Mas. Dhika sèttong èdhântè'. Pacar bulâ. Tellung, Kang Mas. Cellep bilâ mèreng sowarana panjhennengngan dâlem atè, sayang. Ta' ghâmpang ma' orèng sakè', ko'. Èkatako' bulâ matè, ko'. Rowa putri Tapèng Sor. Dhika sèttong èdhântè' alè', èdhântè' ako. Rowa, tarètan Sunardi Sahur. Coba bilâ kelem mastè. Putra Ambar nèka sè inal. Harapan Jaya bâdâ è dimma? Bâkal teppo. Nèko bâdâ lè. Bhender. Bâdâna Ababil. Samangkèn padâ apolong, apolong. Ababil bân Tapèng Sor dhâddhi sèttong sè ghântheng. Ta' andi' Tapèng Sor bân Kibân pan-ponapan. Sahur. Coma ngambhunga kabhungaan. Amane. Ababil Tapèng Sor, ta' parlo ka panyombhângan. Ghân alongghu ca'na Junardi, cokop samporna ca'na Sahur. Matoro' asahur, jhâ' pang-ghâmpang sakè' dhâdhâ. Mon sakè' dhâdhâ, maddhâ asempar. Ngrowa' bâdâ. Putrina Tapèng Sor Titin Sunardi. Putra Ababil. Matoro' alè', dâ' towan roma ca'na Sahur, jhâ' bur-lebur akarjhâko, bilâ marè ma' soro entar, entar. Tapèng Sor ma' pon along. Matoro' adâ' towan roma, palebur panjhennengngan akarjhâko. Bilâ marè ma' soro entar Pa' Kalèbun. Pa' Kalèbun Lutfi pon padâ ngarep. Jusmiati. Jusmiati, Pa' Kalèbun Lutfi. Mon sakè' apanjhennengngan jâ-kajâ ma' ta' sampè' panjhennengngan kadhaptar. Jhât èdhântè'a mon nèser kabulâ, poko' panjhennengngan dâlem atèna pagghun tolos nèser. Ongghuwân. Tapèng Sor poko' tolos nèser. Buser. Putri terbuang Mat Awi, tanto pon ongghuwân. Marghâ sanonto ta' andi' lakè, putri terbuang ta' andi' lakè. Putri terbuang pong-pong ta' andi' lakè, Titin. Mola Tapèng Sor bâdâ sè ta' andi' binè, buser. Dhu anèko, agrok mama bawel. Nabbhi polè rowa. Mon sanonto, pola èmana kadhika, Titin. Apolonga saongghuna putra Sakèra. Nabbhi polè anèko Harapan Jaya. Tapèng Sor labân Ababil Sunardi sè bâdâ è atèna bulâ. Tapèng Sor sè bâdâ è atèna bulâ. Sayang. Ma' dhika ta' andi' pèssè. Adâ' ta' andi', yâ. Èngghi. Bâ'na pè' èkabelliyâ ghulâ. Pacar bulâ. Ca'na Zainal dhika mon ta' andi' lakè, Pa' Ro. Adhu, ta' andi', ko. Cè', tapè ta' tos-nyatos, ko. Adhu, ta' andi' ongghu, dâ. Ta' bâk-rembâk alakè bulâ. Susmi. ngodâ. Sè akarjâ la nèko Aba Belko, ketuana kos, polong bân polong kos. Rowa bâdâ Pak Kalèbun Haji Lutfi. Tantona marè ngèrèng rowa, marè ngèrèng. Maca ambulè ka'dinto paèko, sabâb bânnya' kos sè bânto kos. Ta' tapèngsor ta' ladhiyâ, Mas. Ma' Asrole tika alakè ako. Ta' entas ma' tika nyataon ko. Lambâ' tika juduna abâmbè. Mator sakalangkong ta' èngghi, dâ' sadhâjâ ca-kanca grup Tapèngsor. Sè ka'dimma ampon sasarengan ka'dinto aparèng kajembhârân tor kabhunga'an. Pramèla dâri ka'dinto, anyo'ona sapora dhimèn dâ' sadhâjâ para persatuan, terutama dâ' Cengkal Saomor Putra Bindeng, karana ka'dinto acara inti èpon dâri sè molja Bapak Sunarwi, tor tako' dhâggi' bâdâ aral otabâ rintangan sè ta' èsangka-sangka, dhâddhi nyo'ona sapora.